Poisa phokep-et ta ho. Phokep-et. Arni so kayo, pon na. Pik ko. Anam yong chalo. Harut thom adi ko. Adim nangle lo yo. Gari parking ladak ba. Labangso video nanglitum kecheng pen kejut an lang ra, video abang share ik phrui tha, kenangsot laso video ke kadokave pachethang phrui patheklong phrui sinang. Welcome to RST Mili YouTube channel. Video nanglangdun kethek keding lapen kebik kithi atum do-an aphanta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom lapen kadokave ta channel kelang mi lang pute channel jongsi subscribe kurang pute channel subscribe dena. Pakimi ta lason lo, alom mo pu traffic jam i het lo. Chelang dam-et pulote ili Karbi hiam chijinso memian tin, dak ke karpat kobon nangle, kobon itum tame kachirui nang dak an pen thek long, o son long itum abang ke. Cholo. Bang, hello, dak. Tangka komi chet pisa. Ha? Tangka komi chet pisa. Cuman koi ke. Te. Nyong komi chet palu de de sei man. Pon bilang ko po. Kechero je lo tangka komi de raja khalo bang. YouTube lo. To, pilo lam ningje tha. Ningje tha lo bang. Dak kedo pen koson son ma. Wala do ta. Kan lo ke yo. Tangka komi de lo, temang chirui phak lo. Konsi do pulo halatum lo. Poisa phokep-et ta ho. Phokep-et. Kecheng arni pen ta pharo isi lak si pibom. Ene two wheeler son bang ador song chet ma, kom ong chet pion bang lo. Nang jongjung pen. So chet nang nang lo. Dei, athe non son son chirui phak. Non son son hala chirui phak son son jinso melo ili Karbi hian. Dei. Chok ta. Pining Karpas anam keso pen ajoine penang an dak pen tovar beng beng kachirui dolo yo. Lasi non mama se chirui ma bang paklang po bisi ke-ong ke. Hala bike atum si kachirui ke-ong. Alam abang ke bike kevek tengke si, methang si chini bike kevek tengke ko-an si sung mai sung se ma. Anjak atum ke arpong tur lok pen si bike kehang atum ta dokok, laso ajoine si tangka kosonsi pavangji ma labang ke chinine lang. To, pabon nangkok po. Lahelo. Opu de opu si kethan lo, son lo. Lahelo he. Son lo, padam lo. Nang methang chelangle pulo lagi. Ali rong aso manang se piplang di kepu si chelang theklang ma di kepu. Non dak netum klemdun, nanglitum mathapo tangka do-o latum abang ke dak klem atum ke pusi mathai tame puvoiphit tame non netum pachini dak po ladak abang ke klemdun pu tame arnisi pharo thom si nangpi, hajira ajat si nangpi dak, commission ajat ta kalilo, pharo thom arnisi, adam abang ke pharo thom. Tap, adap 8 o'clock pen ajo 10 an. Lapu abang le, hapu abang pabon le. Pe do kai ha. Parking nangli lapu pen, lapu ar-e sui nong ke ho lat no thengpi adung an damjui jong po. Lake plang nom tangka kedo atum si arleng kethe atum si kapabon thu nang ne VIP, VVIP pupo latum abang ke a-Karpas chelong rep amatsi latum abang ke tangka amatsi dak abang ke pabon nangnedetlo, tangka amatsi padam japlot keduk ili keduk atum si pabon nangle pabon nang, keduk tangka kave pu atum si pharo isi vet pharo hini vet pen nanglangdun atum si pabon nangle pabon nang ti. Pachengton noi ti, ha, aphrang adu ulang kali ti, hu. Pabon oi. Pabon et ila. Nangjirpo aphan pu aling hang tare de ke. Matro, adang isi phoke. La pabon vek si bang si poisa ta enji pia. Lagile logai ke bote logai ke dam de. La xerox kuri de. La tame thek manlongji, a color asap suprek dak ason jo, lok dak mati di labang ke xerox kopilo, xerox kuri det si, xerox copy si dak pabon ponlo. Neli Karbi Riso Nimso Rong Aje kachelangdun latum tame tangka kave-det ajoine karpas pabon chirui nangthaklo, chelang longle methang Karbi hiyan program Karbi Rong Aje ta chelang longle dan. Lasi patoi yo yo dei. Papa lu longle dei. Non la dangphli abang putame kachirui aphan si dak parting bomlo lapen pamohet pen ta theklonglo, la bike, scooty atum kevek atum an tame chirui phak chirui phak si ke-ong naklo, ave pulote pabon piplap pen nangpi mo ave pute lapu karpas nata nelitum office ta sambi nangkoi karpas ang bola pute lapu ta heno pabon pidun dan nang ta heno alko kom pajumdun dei puta lapu nelitum pocket pen papleng kokpo amatsi pabon pidun ta un-e jo lapu kachirui pabon pete chirui phangoi pu nangkoklo. Methang Karbi Riso Nimso Rong Aje ning karong nangji ahut si jinso dun meme Karbi hiyan di. Anjak atum ke, anjak atum mane bus ke nangkok ni pen chenglok kave atum si ke-ong mana, ili ke Inglong aso Karbi atum ke Karbi Inglong aso keduk aso pinak mati di. Kedo atum ke kedolo, kave atum ke jo non la tame have pu hajirpo nangchethon nangrai aphan chot, Jonel along bang chepatedun aphan hajirpo nangchetongdun nangchethondun aphan si non la aphan tame chingkidun bomlo, lasi lason kave atum si ong manak chinso me mentune pen alomso nangjui rai pu atum ta do tame jui dam longledet titilo. Last la, program last la kali menung bebang thote ako khangli pu mati ko. Si poisa ave pute pulang yo da. Ane poisa do pute, poisa do pute pabon da si mele he. Ta non ave pute choklo da. Da. Sab kapulang sili. Yo. Yo. Helipad na tuli ami na. Chu Karbi Anglong Day ta pui dun nep dunlo. Hadak last lo Mirjeng adim long ke adim. Da va kapabon lo. Na a duty. Aro. দে, লগাব। দে, লগাই দে। লাষ্ট দিন হ'লেও তো লগাব লাগিব ন, আহিছে যেতিয়া আকৌ। মাৰিছে নহয় আপুনি? মাৰা নাই। হা? এতিয়া আহিছো মই। এতিয়া আহিলে তো। হ'লে আজি দিনটোতো মাৰিব পাৰিব ন ভাড়াটো? আপ ডাউন যিমান কৰিলেও কৰিব পাৰিব। ভাড়া মাৰিব নালাগে। দা পাবন প্লাম হ। এতিয়া ল'ব লাগিব। পাবন নতি। আপুনি দাদাংচু ভাড়া মাৰিছে এইটো, এইবিলাক দাদাংচু চেঞ্জাৰ নহয়। লগাব লাগিব। Kala dam ke phi. দে। Dun thor, dun thor no. Chalo, dai pu huda. Dang logai na. Logai na. Auto pon dun na pon na dam long long ke pon dam. Chethap thuphin no, dak pen dak nang. En elo ni tingge la pu la nanglitum long lek en di. Arni so kayo, pon na. Non abang ke dam bomlo yo, an chodai han, kopon abang ke, gari do, gari do, bhai than dulu re. La an chodami han, kopon ho. Jo. Lunch time lo non lunch. Son lo, an chir lo ma. Chir chelang bana. Kelang de. Dak chasam des na. Lang man lo bo. Non abang ke an chopup lo yo. Diko. Ang chirol na bo. Mang cherche ma. Chirlo. Cherche te nang ma nang chirol ya lo. Uti gente la thang them ma. Ta. Paju de, paju, paju. Mo to exam do. Lapu tamen two wheeler ot. Lalo. Penang 49 Karbi Youth Festival abang ke, car pass. Four wheeler aphan abang ke 300. 300. 100. Oh, two wheeler aphan abang 100. Three wheeler. Three wheeler 200. Four wheeler ke 300. Two wheeler aphan abang si pakom chet asonte abang lo. Alam abang ke two wheeler atum abang kachirui non tame thekdun longjailo itum ya. Pini chochelo, kecheng pen tame thek longlo. Alam abang ke two wheeler atum ke kedo-o atum le pine kali mati di. Kadokave ta chinilo kedo-o le two wheeler ke pine kalilo, kedo-o pute four wheeler si use nangpo. Ako two wheeler ke bhara mari aphan bhara mari ta kali. Hala, three wheeler aphan pu abang ke chok he, la abang ke di. Alangtum bhara pine long three lapen la pharo hini pi pen ke bhara abang si di longlokpo jo lalo. Amatsi latum abang ke an sese, ador la-an le pathe-o ke kalilo pharo hini abang ke. Lasi ako two wheeler aphan kopi pusi so-ong ma pulote two wheeler ke anjak ke jangthu kavedet kavedet kacholong thekthe latum ta do-o. Bate tovar beng pen jangthu ke-ikdet kachirui nangnang atum lahai hui ta do. Latum ta chirui lipo yo pabon mo-edet ajoine, ako bike atum abang. Yo, pason lap lo. Ni dan abang ke. Ni bongso thaman abang keng pen padam thum nangkokpo. Yo, aphi atum ta do. Sarpi, sarpi atum do. Kadokave lason lo. Pakom cho, cho, ke ador thepik lo ko. Anam pheong chalo. Harut thom mati ko. Bike ta lo. Pajum chani. Pass, pass. Four wheeler na, thula de.